Komandu PNTL la autoriza eis-profesores halo manifestasaun iha Palásiu Governu, inklui mós iha edifísiu Ministériu Edukasaun oin. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli Dili, tersa-feira loron 4 fulan Fevereiru tinan ne'e. Komandante Orlando informa, komandu simu karta fó koñesimentu husi eis-profesores kontratadu sira, hodi hato'o sira-nia ezijénsia, maibé la'ós halo manifestasaun. Tanba ne'e, PNTL nafatin halo seguransa ba sira, atu nune'e labele mosu perturbasaun iha públiku. Ba eis-profesores sira, sira kontinua ezije ba sira-nia ezijénsia. I sira mós iha karta koñesimentu mai iha komandu. Komandu simu duni karta koñesimentu ba sira-nia atividades. Maibé polísia nafatin tau seguransa iha ne'ebá para atu nune'e bele asegura. I seidauk iha autorizasaun para sira bele halo manifestasaun. Kuandu sira halo manifestasaun, sira tenke baibain normalmente, sira tenke halo pedidu mai komandu jerál. Kuandu iha autorizasaun ona, foin mak bele halo. Maibé kuandu la iha autorizasaun husi komandu, la iha halo manifestasaun. Sira mai halo konfirmasaun, liafuan konfirmasaun para buka hatene tuir. Tanba ne'e seidauk tama manifestasaun. Ita tau seguransa para labele hamosu perturbasaun da paz. Labele hamosu perturbasaun da paz. Tanba ne'e maka prezensa polísia ne'e para asegura. Kuandu sira halo ho espandu buat sira-ne'e, ita tenke foti. Tanba ne'e ita konsidera ona manifestasaun. Entaun ita tenke foti tanba seidauk iha autorizasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.